Oke, baik, selamat pagi pemirsa Sangalla TV. Oke, pagi ini kembali lagi bersama Sangalla TV dari Tongkonan Solo, Kelurahan Liontondok Iring, Kecamatan Makale Utara, ya, dalam rangka mengrara rumah tongkonan atau syukuran rumah. Ya, ini sudah memasuki acara ma'bubung, ya. Kemarin puncaknya, ya, hari ini acara namanya ma'bubung. Ya. Saya kurang tahu acaranya seperti apa, nanti kita lihat. Oke, nah, ini. Ini sudah akan dibongkar. Aksesoris-aksesoris yang dipasang di rumah tongkonan sekarang akan dibongkar. Di atas akan dikasih keluar. Laporan panam ora kate. Apa, apa? Ku malah perokok. Apa satu? Apa? Weh, tu bangi benneng inde. Coba mo. Sekarang dua, stop. Oh, stop. Pikir tiampai tidak apa bisa, oh. Mau ko kira puri tu cere. Piu. Mana lihat babi? Ini bau kau kira bala abu. Babi di dolo satu. Taruh sana ki pen. Sana ki. Dete dolo. Ya, pada mami lah. Yo, beja ba, nang beda tak sikit muda. Oke, tabe' tu la'bo', mire PTT pepori na tali rapio. Dia nak la'bo' itu dia. Wah, yo Pak RT, wah, na la la'bo' yo. Ma'din ria patiro matanna te Pak RT sama isa. Nenna matto pitu aku tiro to. Ya duke na manta allo sama ila. Iya. Pinna Pak Elen di sondai na. Pinna songkon tu da Pong Elen tu jola. Aku ini mau ke sih, yang pakai orang ini pakai. Oke, ini aku pakai. Kalau mau dia na songko' lanto ko na dikua songko' na piangko' piancin na dikua kita pakai songko' tamo. Betul seragam sama ada, Bu. Itu yo. Kasih mana sih? Apa? Apa itu? Apa kali dia turun yang isinna? Oh, kali dia. Isinna tu duku lo. Dari toke marketo. Itu lambi dari toke. Eh? Jadi lambi dari. Oh, apa salah? Coba buka ini ada, buka di Sarita. Buka. Sarita. Buka lambi, na ipatorosing. Angka longko turun lo dia. Usin, usin dari mulai jadi tuan lo, kurang. Piso na ripia dipake, te piso. Dapat digulung dolo, dapat, ya betul Sarita dolo ibu, kayak dapat digulung itu dolo. Bala piso lo na. Bang. Ende pokoknya, pokoknya. Kenapa dulu? Ini sejauh. Tarik, tarik piti tampak nanti, tepongan kita. Tarik masih te, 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 te. Ya. Pegang. Na antero tembe, tera na dipasi tamu-tamu antero. Eh? Tae rambe. Boleh penete? Hah? Gua ke Seraka. Apa di sana? Nah, lah bikin syuting. Pertama itu. Tarik, tarik itu. Gua ke Seraka, suruh. Ya tu Seraka, ya tu Seraka, ya tu bukan sama ini. Oh, tedong. Suru' tongan na bawa. Saraka. Pada irumpu. Oh, ini betul. Ah, bagi ya. Suruh ambil saraka. Pada itu kurang. Dari Pak Adro jo. Dari Pak Mati teh dulu lah. Datang bawa suru', sisir. Agak ya. Oh, Pak Adro. Pak Adro. Ini betul Sarita kayak mana ya? Pegang dulu. Oh. Tapi kita dulu, bosku. Bye bye. Itu. Sini dulu itu. Jadi apa yang dilipat? Para apa jadi tipu ngene itu dia teh. Tipu lagi. Oh. Para apa tak boleh? Oke. Dada, la di anan, la di panarapi ya. Iya, tolong kena, iya, tolong kena. Iate anu, te kambu, la kupasolan jolo. Aku siang di kalangan. Den nya inde. Betul tampak. Ete, lebemo kepala te. Moi lebemo. Inde tu saraka, na suru' oi ko semu ba. Nah, ya tu pasal torai na saraka tu. Makarama siami pale kira-kira ba. Dikua mo to. Tiba miring ri tepinna do, bai te apa nama sirapan na. Bom-bom kono ko dulu. Labo do song ne. Labo ini, Bang. Hah? Labo do. Mata tarum dengan labo dia. Apa ni? Bisa pada pulangan pete? Balik pani do. Tere pende do to sembang. Tere pende to sembang. Dapo. Ada pendidikan itu. Apa lang itu? Hah? Dak merabi barek ke balang kami ratuna. Balang kan dapo. Alai mi to kain do. Ini saja untuk di gunung ini harus dibuktikan. Baru kau sendana. Malu ko berek yo. Mangka yo. Kain baru digulung sama rotan. Iya mati sendana la tapalele. Malam ko berek kira pati rong kempuan ida bai tu pekani rek ini pekani nanti pada apa itu no. Sesi kupang. Mati berke. Berke panyo. Di pekani pomi pada po. Yo, oda apa tu pekani yo. Si kupang mera dekarang kira dikali dah tu. Yo, tabe' rokko pambasian, rokko to bela, rokko mintu'na keluarga. Maruko-ruko mako mai. Tang pira kan inde te. Iate batu kaperokan jolo diangka', na tang pira kan. Na melo ki buda-buda ki jo, joren. Babi lako tompa iti pada bawa tarik lako semua. Aku makan. Pas tak kiwas. Mo anu di kutang susi mo to jomai. Yo, ada siapa pada ini dapat orang kumu. Jadi kali namanya pada dari kita. Dipakai mana, pakai ini, mata. Kan makin lama, semakin kan atau dolotan kan. Iya. Untuk kawin. Palambang plastik itu sampai marangka. Pori, palamenan. Nah, sekarang ini sendana akan dipindahkan ke belakang lumbung, ini akan ditanam. Sendana akan ditanam di sana. Ditanam nanti. Ada satu jong ipa. Apa lo male mati, yang sendana le? Aku, Pak. Ini dulu di mana? Dipandan motor, dipandan motor. Masarangga. Simpan itu, eh. Jangan kasih hilang lah, eh. Dicuci dan disimpan. Udah buka tau. Pusing pasti. Apa sih, apa ada pusing? Ini acara apa? Ini acara apa namanya? Acara ma'bubung. Istilahnya ma'bubung. Ya, saya kurang tahu juga acaranya seperti apa, tapi ini masih dari rangkaian acara mangrara ya. Ini acara terakhir. Namanya ma'bubung. Gali tanah tempat ditanam pohon cendana. Apa? Pira mandalana rokko? 40 senti. Kapan acara ini, bosku? Ini sudah dari kemarin ya, dari tanggal berapa itu? Dari tanggal 2 sampai tanggal 4 kemarin. Ini acara terakhir, namanya Ma'bubung. Apa? Lan gudang, lo. Gudang. Lan gudang. Apa ya? Gudang Samarinda. Ada, tiong, tiong. Yake kau kurang muko itu bong lagi le bong kan dola. Yake pa kau kurang muko kamu juga. Barang lagi di. Tahan yo. Ayo, minum tu. Oh, alai to yo. Bumbu mi. Bumbu mi rokko, pa kubang mi. Kubang rokko na. Ada silambanan losokna deh. Nah, ini ka anu bangsa. Apa sana kau? Di sana kan ini nanti kau dapat ini. Tumbu-tumbu. Ini kau napa lo pak bungo ke bubuan ni amu sangko. Ah, ada rokko. Itu rokko. Dia pakai. Kan itu kulina dah, na ti pusu-pusu dah, na ti kaloso na mati. Ya, sadar. Oh. Pamalolo lang. Apa kan kulina aku tak ada tutup kena kan kulina. Anu dia. Oh, pabali berapa ya? Sendara ada bentuk sale. Tapi pira namanya tu, tak ada tu. Kita mau sembahyang dulu lah. Oh iya, na den sendana la pongkang inte to ba'tu sendana mati tanan lo. Bisa mantan sendana te to sa lalili na liang Tondok Kiring. Bah. Den ni temi banua mangka pongka sendana na apa to bisa na tananan to. Yallo. Yallo ya. Mandang tu. Main dari lalu. Iya. Ayo butuh kasale. Apa sampai tu mentan lah. Rom sudah pa bitti ah. Taruh ko nari. Oke. Apa? Kadang kapa? Dan mendalam ba ada lemu. Anang. Ya tele. Sana mana kali ini? Ah, tak ada salah. Siapa ada yang ke batu ini ada itu? Nanti di dalam sana, Pak. Iru sayur. Ilo re. Coba pengil dia aku tanya. Pak Ilo. Ada naik kepala. Malinde pirok ko tabat di lama. Wah, mana rokok? Tanya tu ya lenten. Kita ina. Boleh tara nama di anu bang mura anu apa na kua. Di mau bang mura tu bela apa? Mandalan dulu kamu ti agi. Oke. Oh, itu sukarana suka-suka. Mendalam itu kemalain hasil sok deh. Lusuk tak lu kalau kude. Te bang ya pusat pe bali te. Dia te di lempok. Buang. Ai te sendari. Ya, itu sendana dolo tu ki palele. Hindi ya te ni pisen ni. Mana kali dosir na di paman. Apa pangaran te? Dolo do tu dinimpan nai. Dolo dibusukan. Boy, mam to, ya, ya, rantena dolo do bisa. Te benule, te padang le. Ya, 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 ritu nang diranti pertama. Apa duyo, nang boy sama lande to. Apa do tu diranti pertama. Ane, anu. Ah, betul. Sini mari tu. Mani tole di kopa. Ada tu, ada tinang yang karecco. Tendon dipaturun, jadi. Yo, lama sampai. Ada sampai itu. Satu, dua, brrr. Satu, satu, dua, brrr. Satu, dua, brrr. Satu, dua, brrr. Bandara lepa dora lu. Iya, dora lu, kapal dora lu. Baliangan pipissan mi man. Baliangan pi, baliangan. Iya, iya, pa, iya, pa dona lu tu orang. Iya, dona lu. Oke. Satu, dua, brrr. Tanda siara ke karontoan tu bela. Ah, kutana na kukumban na karontoan na tak. Iya, dia karontoan ai. Itu ni perempuan apa? Oh? Saya karontoan itu. Ah, iya, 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 matadi. Iya, maranti date. Tadi karontoan ke batu jadi. Ada yang mana nabi kutan, nabi kutan, anu, dia nak bela kan dona kombar karontoan. Mendalam betul. Nek, nek unik iya dona lebih di. Apa lah unik ini ya? Tema baba bayar ya tu, sama Iyo, karontoan tu larok tu. Iya, larok pada itu. Oh, mana sabiti jang te. Mana sabiti? Kurang lebar. Lama bawa-bawa duka lah. Sama ya, mate. Ya, ini lu tu, lu tu, nah. Tabe rumah itu. Angkat mati, tabe harus deh. MBE. Iya, ada dulu, apa? Ada di dia, apa mu? Ya, oh. Sor, ngambil rokok, Pak. Oh, kalau apa itu? Udah, Pak. Satu tama, Pak. Modang kan deh, kan deh. Iya. Tak ada, lah, babadar ya, dulu mau anu. Kasih piro. Baru langsung tanah nawa itu. Iya, anu, mati, udah, oke. Susi motor, suka ben. Ah. Alhamdulillah, dua kusanga. Kurang apa babana tu? Babana mara tu. Mandala mara. Di sales tu yang te dono tu na. Jadi pertama. Ada ungkali dona lu, singgung nang singgung. Ana, kan ada sila rokko te, babana. Rokko, rokko dako, dako. Rokko makete. Rokko. Oh, rawi. Sorry, ya kena batu yo. Alanni wai tu bolle tu sendana dan naluna tuo. Oh, marandang siapa? Satu, dua, kopi bir. Jangan aja lu sama. Dua. Kalau kenapa? Di corona, di corona di banti anu na, di tera itu aja. Dua. Tujuh. Nah, anu, apa sana, nah. Bapakna Miranda. Iya, iya, iya. Ini lako, oh. Sini, sini, kalau tu, nanti bapak anu dah. Malah, nomor-nomor dia, los, saya masuk ekonomi. Wah, kada dia, ini tak pemandang. Ayo, itu. Nih, betul, Pak. Wah, kada dia, bapak, bapak ada lako, tak pemandang. Jadi, kalau ona lu te kusanga itu kayak kita nang lalan nih. Unang lesu sem terus. Kalau ona lu kita nang lalan. Kalau paling mau ini kita kusanga. Baru sekali ya. Pokoknya mainkan dia. Dia. Ada kok, Pak. Oh. Satu, satu, dua, tiga. Oh, kalau. Mantap, mantap. Ada ini, Cok. Oh. Sore deh, sore deh. Nah. Terus, terus, si Pak, ada rokok. Ada rokok, nah, ini parkir deh. Apa itu, mana bilang? Lo, Pak, tutup, tutup, deh. Rokok, isi, Pak. Oh. Ayo, oh, lagi. Oh, pakai dulu, Pak, si Pak, ya. Gue lihat deh gue. Ada aku dulu. Oh. Oh, mana kemarin tama kiri anu ngaran apa? Kamu tere ketemu lembang lo, nanti enak kamu jam. Mendalam betul apa? Amin lo miri ya, mau lo mereka. Amin lo miri ya. Mau lo mereka. Nah, apa ya? Mana kah? Dari kalau kita bang. Aku ambil ke sana mati. Ini ke sana lagi lah. Hah? Sama di kalau kita apa kita lu? Kalau itu tawang mata di Iga gitu. Ya mana tempat tenang kita lalu. Kalau itu ada pembedaan, itu yang lalu. Apa tadi? Roti-roti sama betul lah. Sibuk-sibuk kan, jangan lama. Itu loh, Pak. Itu loh, pikiran, nah. Jadi, kalau ada loh. Tawang bisa minta makan itu. Pikiran loh, Pak. Terus sampai pulang, yuk, sampai. Iya, sudah, terima, terima. Iya, to, tangan ini apa? Ini lo, apa, apa? Ini lo. Tuh, ini tuh, petang lo, suara motor. Iya, dipake mbamba to karondonan to kia. Tak ada. Sampai cetan na laku itu. Dan ini karondonan to, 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 to. Ada tahu, Pak? Angka mau. Bisa, Pak, ya? Ia disanga bunga kandola tu. Saya tu tabang disanga karena bunga kandola, kandola bahasa Torajanna. Ia tabang te doe. Disanga bunga kandola tu. Papasri kebetulan sanganna bunga sola kandola. Silambiran banyak. Ia te sanganna tabang disanga bunga kandola, ke ia te yo, ia te do, ia mi tabang sedikit dulu. Dan den berupe, oh, ia tabang te, ia bunga to, bunga kandola. Satu, dua, dur. Satu, dua. Bukannya posisi to. Cocok. Mai Khadijah. Iru' ri. Pada patassu mi tu biri saba iamo apa pute. Oh, ngarondo ri to. Bir. Ba mai tu bir Pung Wawan. Listrik anu tu. Iya, mangka dipake. Iya te, bukan. Iya te mai balon sia. La torromo ia tu mai, la torromo. Jadi ia dako te tinggal digulung. Inda ko bilang ningkoi, ia pementan tu to ningkoi. Tinggal digulung nanti kabelnya, taruh di lumbung. Jadi siapa tahu, siapa tahu tama dalle-dalle to, tapake jo boto. Tinggal kita sambung. Coba ada buah kila menonton. Ada 300. Nek bokko. Anu, Nek, untuk ya, mau reko, listrik. Iya, iya. Listrik paten. Iya, listrik paten. Supaya to mengerti. Bukan bicara seberat. Bapak Anggi menurus ini. Wah, nama nasa na. Bagi si nasa na tuan na ti kulimbong. Terkumpul ni. Oh, kelantaan. Maksudnya kalau mau kumpul ya. Ah, dia bilang lah. Masih baik deh. Standar. Jadi, pengangki sama. Sia si tandang jadi. Bukan anak-anak awak magi si dulu. Rantau jarang ada gitu kan. Bertahan lo tetap bertahan. Tena di anak kita tena di. Wah, anak ayah teh kakak teh anak magi si dulu. Mama Ronald, paroki sidi. Woi, khusus Kalimantan. Kalimantan. Ah, baru meser ko ni. Ah, ya na, anu. Inventaris, bukan paten. Right. Kalau dibongkar. Ibu-ibu. Ya. Inventaris. Apa namanya tu bir? Oh, dari Jakarta. Apa kalau nali Sprite? Wah, masa iya ketua panitia na ialah Sprite ya, tadi tong. Ah. Anu, karena aku sama tak abangku ditawai sama bendahara. Wah, ada ini sekretaris sih. Ah, desi aku lagi sekretaris. Aku pernah aku tahu. Oh. Masa kamu bisa ditawai sekretaris? Ketua mana ya? Ketua tambah. Wah, sekretaris rumah sakit. Nomor yang apa? Pokok tuh ketua, ketua manona, dempa sekretaris sama bendahara. Kau ni, kau ni, kau. Minta maaf kami na sekretaris, kau baru mi buat gitu.